Bradley, nôl mae'n dod rwan i Marriott. Cyffyrddiad, codi ben, i mewn i'r canol mae'n dod. Tuag at y postyn pella. Rhys Hughes, ar ei droed dde. Troi mewn, troi tu allan. Y bel tuag at y postyn, gosa. Ac mae yn gorffan yng nghefn y rwyd. Cei Edwards a'r peniad o ta llath allan o'r gôl. Bel mynd yn hir. Quay a Jack Fflint yn cael ei mewn i ffordd i gilydd. A mae Callum Bradley yn 80 yn ddwy i Cei Connah. Smonach yn y cefn rhwng Quay a Jack Fflint. Lee yn disgwyl i Fflint yn allan ac i glirio. Fflint yn dod rhy hwyr. Y ddau yn cael ei ffordd i gilydd. A Callum Bradley oedd yna i pigo'r briwsion i fyny. Bas hir i fyny, ond Aaron Williams. Rheoli, Noah Edwards. Bradley tu allan iddo fo. Aaron Williams wneud yr hediad. Bel yn cyrraedd Williams. Williams ar pas tu mewn tuag at Noah Edwards. Edwards yn troi, pas hyfryd i mewn. Bradley ar ergyd. Dyna chi gôl gan Cei Connah. Callum Bradley a'i ail gôl am y pnawn. A mae'n Cei Connah tair, y Flint dim. I mewn mae'n dod gan Williams, yr ôl beniad gan Kenny. Wel, dyna oedd hanes y gôl gyntaf, ond da ni'n mynd ailadrodd tro yma. Rhys Hughes, i fyny at Bradley, canfod Hughes ar ergyd. Heibio i Jack Fflint. Efo hanner awr ar y cloc, mae'n bedair yma rwan i'r tîm cartra. Rhys Hughes, prif sgoriwr Cei Connah. Tymor hwn sydd efo ei 9fed gôl am y tymor. Marriott, chwilio am hyrediad. Ben Wyn, Bel yn cyrraedd. Reeves ar ergyd, cael ei harbed, ond mae yn gorffan yng nghefn y rwyd. Florian Ionsian oedd yna i bigo'r briwsion i fyny yn dilyn yr arbediad. Ac o fewn munud y fynd 4 gôl ar ei hôl i, mae'r Fflint yn cael un yn ôl. Florian Ionsian efo'i 3rd gôl o am y tymor. Dan Roberts. No, Edwards. Mynd i hun, chydig y led i agor i fyny o'i flaen o. Rhys Hughes, efo'i droed de. Dyna chi gôl gan Rhys Hughes. Noah Edwards yn carlamu ymlaen, canfod Rhys Hughes ar cyffyrddiad, codi ben ac yn crymanu'r bel i gornel uchaf rwyd. Chris Marriott sy'n ei glirio. Harry Owen yn penio, ond Noah Edwards yna o flaen Quay. Rhys Hughes, canfod Noah Edwards. Cyflaf yma am ergyd, yr ergyd gan Noah Edwards. Bel yn disgyn yn ôl iddo fo, ac ar yr ail dro, mae Noah Edwards yn canfod cefn y rwyd. Wel, Rhys Hughes yn creu'r cyfle tro yma. Noah Edwards, yr ergyd cyntaf syth at Fflint. Bel yn disgyn y garedig iddo fo, dim camgymeriad yr ail dro. Mae hi'n 6-1 i Cei Connah. Hughes, i mewn, tuag at y canol, tuag at Ben Wyn, y peniad gan Ben Wyn, mynd tuag at gornel uchaf rwyd, am arbediad gan Radcliffe yn y gôl. Diolch wedi cael llawer i wneud prawn yma, ond oedd o'n effro yma. Peniad, mynd am gornel uchaf rwyd, y gwaith da gan y golwr. Marriott, chydig le rwan gan Chris Marriott. Canfod Ben Mer yn troi. Rhys Hughes, yn ôl at Mer, bel ar draws i'r canol, ac yn y fan ar lle, mae Tyler Berry, yr eilydd, 6 llath allan, neb yn ei farcio fo, yn sgorio 7fed gôl Cei Connah am y pnawn. Owen. Ben Hughes. Chydig y le o flaen Ben Hughes. Allan at Beaumont. Croesiad i mewn yn isal gan Beaumont ac ysodliad gan Ionsian.
heibio i Radcliffe yn y gol. Wel, na gol cysur ydy hi i'r Fflint, mi oedd hi'n chwip o gol.